မင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်ကဒီနေ့သင်ခန်းစာလေးမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အိတ်ဆဲထဲမှာပွီလော့ကဖန်ရှင်အသုံးပြုတဲ့နီလန်လေးတွေကိုကျွန်တော်ဒီသင်ခန်းစာလေးမှာညဝေပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ဒီမှာအိတ်ဆဲဆော့ဝဲလေးဖွင့်ထားပါတယ်ကျွန်တော်နမူနာပြပေးဖို့ရာအတွက်ဇာတ်လေးဆွဲထားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကုန်းနံပါတ်၄ရှိမယ်001 လို့ရိုက်လိုက်မယ်အန်တာလေးခောက်လိုက်ပါမယ်ဒီမှာတော့ကျွန်တော်ကဘာမှ decoration မှမကြသေးဘူးဆေးလီး price မှမကြသေးဘူးဒါအောင်မှကျွန်တော်တို့ကဒီရက်ထဲမှာကုန်းနံပါတ်လေးတစ်ခုရိုက်တက်လိုက်တာနဲ့ decoration မှာအော်တိုကျလာဖို့ရာအတွက်ဘီလော့ကပ် function လေးကိုကျွန်တော်တို့စပြီးတော့အသုံးပြုပါမယ်ဒါကြောင့်ညီများချင်းလေးတို့ဖွီးအန်အိုကေယူပြီးပေါ့နော်ဘီလော့ကပ်ဆိုပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့အသုံးပြုလိုက်မယ်ရေးလိုက်ပါမယ်တက်လေးခုန်လိုက်မယ်အဲ့တော့ဘီလော့ကပ် function ရိုက်တဲ့နဲ့တပြိုင်တည်းသူနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ဖော်မြူလာလေးတွေစပြီးတော့တောင်းပါတယ်လော့ကပ်ဗဲလူလော့ကပ်ဗဲလူဆိုတာကတော့ကျွန်တော်တို့ကိုရှာခြင်းတဲ့ဒေတာကိုဆက်လက်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ရှာလိုတဲ့ဒေတာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကကုန်းနံပါတ်ကိုရိုက်ထည့်လိုက်တဲ့နဲ့တပြိုင်တည်း ထဲလက်တော့ဒါမှမဟုတ်အေးစာဒက်စ်တော့ဘုတ်တစ်ခုခုကျွန်တော်တို့ကြာလာစေချင်တာပေါ့နော်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကလော့ကပ်ဗဲလူဆိုတဲ့နေရာမှာကိုရှာလိုတဲ့ဒေတာကိုကျွန်တော်တို့ဆက်လက်လေးပေးလိုက်ပါတယ်ပြီးရင်တော့ကော်မာတေဘယ်အရေးဘယ်ထက်ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရှာချင်တာလဲဘယ်ထက်ကနေရှာချင်တာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကကုန်းနံပါတ်ကနေပြီးတော့စပြီးတော့မှဒီတေဘယ်ကိုဆက်လက်စပြီးတော့ပေး
ကျွန်တော်တို့ကိုရှာကြည့်ချင်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီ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 ရဲ့ဒီကိုရေးရှင်းရှင်းနေတဲ့ကော်လံရေးအတွက်ကဘလောက်လဲလို့သူကမေးတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီတေးပဲမှာအစောနောက်ကကျွန်တော်တို့တေးပဲရေးဆိုတဲ့နေရာမှာကုန်းနံပါတ်ကနေစပြီးတော့မှာဆက်လက်ပေးခဲ့လိုက်တယ်အဲ့တော့ကော်လံရေးတ
ပြန်ပြီးသွားပါတယ်။ဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်ဒီနေရာလေးမှာကျွန်တော်တို့ကကုန်းနံပါတ်ကို 002ပြောင်းကြည့်လိုက်မယ်။အန်တာလေးခေါ်လိုက်တာနဲ့တပြိုင်နက်တက်ဆိုင်ရာကျွန်တော်တို့ decoration လေးကိုသူကဆွဲထုတ်ပေးသွားပါတယ်။ဒီ2B 002ဆိုတဲ့ကုန်းနံပါတ်လေးက decoration မှာတဲလက်တော့ပါဆိုပြီးတော့မှသူကတခါတည်းပြန်ပြီးသွားပါတယ်။ဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်ဒီနေရာလေးမှာကျွန်တော်တို့ကကုန်းနံပါတ်ကို
if we look at line general don't you see like bame look at value pay out charge anale general got the account number go shite be your charge jamare pn comma table rate better and be your charge anale general got the table again and be your account number gun is a be your general charge jamare comma caller enter number caller you drop block go charge anale general got silly bright go sweat out each and up to that way the table ma silly price or a caller you drop block machine is or a little deep lure Decently price or a legal general collar, a jet, tinted down linga, Magumia, marginal Rishivare, Taja Dinia Lima, Malu, Jaita like Bame, Comava, Piano, Digon, General Roga, Titi Jabe, Sweat of Dijan, Upset, Extra Mago, Jubia, Medical, Diana, Majuji Musule, Kiboga, Zero Yaita Biro, Quinly Bay, Andali Colla and General Yavare, and a dozen general Dima. That's a goalie, yet a light down at the jine. Do yet decoration, eh? Tonoro Sally Prayer, or Dojala Vipare, Homo Genia Lima, Tonoro, Gona Valley, Bianchi Lai Bame, 004s or Bio Bianchi Lime, and Ali Kalai down at the jine. Do not the sign, eh? Tonoro decoration, eh? Sally Prayer, which Noro or Do Bianchi Dovare, Tima Tonoro decoration, ma, it do be 004, Tonoro Vos or Ali Pitavare. Sally Prima, General Maya, no Eradima, General and very good General Gilu Yavare, Tauma, General Gatia, Nia Lima, Kanakana, General Giboga, Nebula Jaita, Bido Mabianjemu, Fedali, General Kanhajan as Ole Yavare, Ero General Betel, Bobbia Lesolo, Data Tatel, Wimbi Yavare, PNO, Data Beditations, Red Nia Lima, Data Beditations, Red Nia Liu Sawemame, Alonso Red Nia Lima, General Gat Lesco, Yubi Tavame. So, so then, nearly much, and all about code number the allowance the lotion up to that, the code number the allowance, and all the bit half a me, PNO, okay, lane, like, okay, nail, and the marginal, fit a little good ball of a day, and all general detail, my little good, it do be 001 of your light down at the Saya, tell that dot, lay the ease of video, my piape to a me, the marginal detail, and then video 002 you light down at the China. That's a yeah, decoration, eh? Sally Bride is not auto jump with Doma Bibare. And a Tavaro Genoro, we look up fashion, a dog to Biroma, Genoro Quias Yaregan and Biroma, go sweat of Gijan Yario, Genoro, we look up fashion, a dog to Biro, sweat of Lujan and Nilan Bibare, and a Titangas Alia, Alo and Jan Joshi Melo Temare, Genoro Dalio, Cocoa and Letter like Biroma, Legion Gibillo Yavare, a Gayo Cocoa and Legion Gia Kama, Genoro Mayare, Nea Lirishide. Then be a nominal like that near Lady Richie as well. Snow of Jambiro, Minyan Bilu Yavare, a good dasoe not to know the cheating as a little dimabe, Chanel like Bame, along a simple Java Zekamia.